Tadi itu. Hui, alako marè. Nabu rebbhâ, sapowan, ngepel. Arè sè laèn, yâ. Yang rajin. Sapa nyè-monyèn kassa'? Padâ lakona. Ya Allah, tang ponakan Isra. Jhâreng la bâktona alakè. Yâ, makè ghi' jâng-lajângan. Sakè'. Aduh, nabrak kantona. Ulun, ulun kattang mulai ghâllu, ko' burkan dulu labu. Mulai ngriyan nabi seken pola. Bulat labu, binè' jâng-lajângan. Yâ, nah, nah, ko' bâdâ parlo. Kena. Masih paro. Jhâreng nè'-binè' jâng-lajângan. Jhâreng la bâktona bhâkalan hidhâ, yâ. Empa cè' rèpot orèng hidhâ. Mon lo' ustad lo' endâ', mon lo' na'-kana' potè lo' endâ'. Pas rèpot, pas, yâ. Sè nyarèyaghina. Bânnè dâ'iyâ, Man. Asli langkong nèka lè-mèlè. Engko' rè orèng apa, dhi, padâ lè-mèlè na'-kana', mèlè ustad, enjâ'. Dâ'iyâ rè, engko' carèta'aghi. Dâ'iyâ rè. Arè malem, no. Mon kadhi ngajhâr bhâi ka sakola. I believe I can fly. Sakè', Lè'? Dâ' remma, Lè'? Marèna ko' kabhuru lo' ngatèla' ghâdhâ. Aduh. Aduh, dhâggi' wah lo' buru sakola, Lè'. Bisa, Lè'? Bisa. Bisa kana' lagi sakola mangkana. Ko' ro-sora arapa kèdhâ? Ro-sora apa, Lè', Mistun? Anu, ko' mator salam arapa ka tang bhâkal soro nelpon dhâggi'. Oh, bhâkal soro nelpon, Lè', yâ? Iyâ, dhâggi' la, engko' la bâdâ è dhisa, la kabâlâ. Yâ, wè, ko' kèya makedhâng entar ngajhâr. Iyâ, bisa yâ, nèng lo' sakè', Lè'? Bisa. Iyâ, iyâ. Adhu, Lè' Mistun. Mara apa bhâkal bhunga? Kèya la sakola, mandhât èdhâ. Mungkin la towa mungkin bi' dhibi'ân mangkat sakola. Ghi' nitip salam. Lon! Dâ' remma pintu gerbang, Lon? Coba ka bukka'. Bâdâ kode, nah. Lon! Oi! Dâ. Ya, ya. Apa, Karun? Bi' cè' pola adâ' ka' bukka', Lon. Labâng rèya, jhâm ko' karè nyothok, lo' lem bisa. Sangko' lo' labâng onèng, dâ, yâ. Kaulâ senneng Amerika, ko'. Bâdâ kodhâna maghi labâng arèya. Pampa duwâ', rè. Ah, la bukka'. Oh. Bâdâ kodhâ. Oh, lo' labâng arèya, lha, ko' paghi' pas kodhâ. Kè unik. Pintu gerbang berapa juta? 4,5. Anu, Lon. Apa? Engko' buru kan neng bâdâ kon bhâkal jhuwa. Ah, terus? Bâdâ salah, mèdhâ rowa nelpon. Ngoca' bâdâ parlo. Oh, iyâ, sakalangkong la, bhâkal lo. Enjâ' la, engko' dissa' yâ. Iyâ, boleh, Bang. Berapa yâ? Apa ora nitip salam? Nitip salam ka Karun polè. Curigakan. Ditelepon apa yang deh? Halo. Halo. Ujar alas wis bâsa kabbhi kaloro. Tok bocah diri bâsa apa kan? Lè' Mister sekolah. Kaulâ kar sapè rowa kabudhu-budhuwân. Iyâ, Lè', engko' cè' terrona turun aè dâjâ. Iyâ. Engko' jâ molaè lambu aslina sè lebur ghâdhâng. Engko' jâ la lo' bisa, engko' mon tanpa hèdâ jâ la lo' bisa, la pamana enga' todhi' bâncang lo, Lè'. Dâ' remma mon todhi' adâ' dhâna. Mon bi' apa malarat, nyèksa ka bhâbâng. Malarat, kan? Enga' juwâ, engko' mon tanpa hèdâ jâ lo' bisa, Lè'. La bâncang. Iyâ, Lè', engko' tang cinta jâ enga'. Hèdâ mon tao, Lè', enga' jhâghung mon nunggul. Lakè'. Cècèlè pèra? Ajâ robbhu dâ' iyâ, nambi kala. Malè lo' buwâ, coma malè anu dâ', Lè' Misto. Lè' Ton! Lè' Ton! Lè' Miston! Dimma Lè' Miston, wah? Ongghu Lè' Miston mara dina'aghi, engko'. Kèng bâuna pagghun bâs-ngabâs, Kas. Abâu ghimbhâlla jhâghung. Jhâ' mon Lè' Miston. Sala la raddhin, pèlak. Hari ini aku merasa bahagia banget. Akhirnya, Kak Harun datang menemui orang tuaku. Dan orang tuaku merestui hubungan kita berdua. Tapi, di sisi lain, mantan tunangan aku tahu kalau Kak Harun ingin memilikiku selamanya. Yan! Aku apa? Aku apa, Yan? Elon, ko' ca'na bhâkal lambâ' ora bhâkalan berkah ka terro è pistun. Hah? Ongghuwân, Yan? Iyâ, ko' ca'na. Berarti bhender tang kacurigaan. Arèntar bhâi rè kèra. Adhu, rebbhâ, ini kan selanjang. Iyâ. Apa bâri' itu? Apa, Kak? Hei, Bang. Kak, Kak, duduk, duduk. Pernah, pernah, pernah. Ko' nya-tanya ka Eda. Tanya apa? Ko' ca'na Eda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kak. Napa, apa, Lè'? Iyâ, Kak. Ghâllu, Lè', ko' bâdâ parlo sabâ' ghâllu, coba la kodho, sabâ'. Anu, engko' Oh, marghâna jiyâ hèdâ sè lo' endâ' anu bhâreng orèng lakè' laèn. Iyâ. Yâ wis, la loppaè bhâina, jhâ' la lo' bisa bersatu bhâreng, yâ. Enjâ', enjâ'. Ca'na na' sè dinna' ro, move on. Enjâ'.